sawas mwahu koaros. Ei sakanakan ansou mwahu, pastor, sakanakan wahn kaping me armoi ong kin sawas koaros, ong kin sapwellime kei lapalap koaros, nan rahn siluh en ieias en tohn wehi sarawi wet. Ong kin sasiwalik me pwupwele ansou kis me ei wahu sohrohr en doke irasi lopwulpwul sang ni pwe kaweid en ansou me en doke irasi. Ei kamehlele pwe sasiwalik me ahneki kaping sang ni sehn sapwellimen sawas koaros, roson en sansal riemen sasi, ei kaping sohrohr, ei pahn ei kak en mwomwasi, rahno pwe sasi kak en se ehukipene sapwellime mahsen ong me sasi me ei kak en sekihla pwe sasi pwung me mie nan ei sasi Pwuhk Sarawi. Device pwung me mie nan Pwuhk Sarawi loale. Ei kak en pekihda sasi en ehukipene wasa kis. Wasahn kaweid en rahno e nasang nan ei wahnpoaron Pohl sihpw irasi me Rom, mwomwohdiso en Rom, irelaud 5, iretikitik 1, iretikitik 6. Rom irelaud 5, iretikitik 1, iretikitik 6. A ma kumwail tieng, sasi en ehukipene ni manaman me mahsanih: Eri, ni atail pwunglahr rehn Koht pwehki atail pwoson, kitail ahneki kupwur rehn Koht sang rehn atail Kaun Sises Krais. Ih me kahredohng kitail sapwellimen Koht kalahngan, me kitail kaidehn pwehki atail pwoson. Eri, kitail suweiki atail koapworopworki sapwellimen Koht lingan, oh kitail suweiki atail apwal. Oh kitail ese me apwal e kahrehiong kitail nantihong ni kanengamah, oh nantihong ni kanengamah e kahrehiong Koht eh kin ketin kupwurmwahwih kitail, oh sapwellime kupwurmwahu wet kin kahrehiong kitail koapworopwor. Eri, koapworopwor wet sohte kin kitail, Koht ketin kapwilehdohng nan mwohn kitail sapwellime limpoak sang rehn Ngehn Sarawi. Iei sapwellimen Koht kisakis ong kitail. Pwe ni ansou me kitail luwet, Krais ketin pwungkin kitail aramas luwet kan. Ni ansou me Koht ketin kilelehdi, wiewia apwal ehu aramas en mehkihla aramas pwung men, a mwein e mie me pahn mehkihla aramas mwahu men. Ahpw Koht ketin kasalehiong kitail iauwen laud en sapwellime limpoak ong kitail, pwe ni ansou me kitail mihmi nan dihp, Krais ketin pwungkin kitail. Kalahngan koaros, ahlo en kapaiada wadek sapwellime mahsen. Sasi wasa kaweid, e sepkihda ni atail pwunglahr rehn Koht. Ni atail pwunglahr rehn Koht. Me kasalehdo rehn sasi pwe mahs, ih me mehkot me kaskasapwung e sasi en iang rehn sasi. Mehkot me kahrehda sasi sowe pwung pahn kupwuren sasi. A ma sasi en doudouluhdi nan pahn sasi wasa kaweid, nan iretikitik 12, e pil dihp tepdohng sampah sang rehn aramas menet, ahpw tienglahng mehla. Eri mehla lelohng aramas koaros, pwe aramas koaros dipadahr. Irelaud 3, iretikitik 12, e sak kasalehda reisasi pwe aramas koaros sohpeisalehr Koht. Irail koaros sapwungalahr, sohte mehmen me kin wiahda mwahu, sohte mwahn mehmen. A iretikitik 13, e pil, aramas koaros wiadahr dihp, oh irail koaros kohsangehr sapwellimen Koht lingan me e kin ketikihong aramas. Ansou me Sasi aramas, e sohte aramas emen. Ansou me Sasi pil anahne dihp, Sasi sohte kak ehuong rehn Sasi koaros. Sasi kamehlele pwe Koht iei marain. Dihp iei rotorot. Pwe Sasi se kamehlele pwe marain de rotorot, sohte kak ehupene. Pwe rahn de pwuhk, ira sohte kak ehupene. A e sasi wasahn kaweid, ni atail pwungla rehn Koht, de dahme kapwungila sasi rehn Koht. A e sasi wasahn kaweid, nan iretikitik 6, e pil doula sasi pwe ni ansou me kitail suwed, Krais ketin pwukihla aramas suwed kan, ni ansou me Koht ketin lel. En Krais e pwoula lohpwu, e pwainda sasi, pwainda dipe sasi. Nan sasi pwuhk sarawi e kasalehda rehn sasi pwe ih me mwakelekel men pwekada dipen sasi aramas me pwilipwil, me uhd welian sasi lohpwu, pahn kak en pwainda dipe sasi. Me se kasalehda rehn sasi uwen Sahpw Koht en pwukoa. Ei koapworopworki pwukoa sasi uwen me wadekihla rongamwahu en Sohn irelaud 3, iretikitik 16. Me kasalehda mwomwen limpoak en Sahpw Koht ong sasi. Dahme Sises wia, pwe ih me wia kupwur sepan, kupwur kalahngan en Sahpw Koht ong sasi. Irelaud iretikitik 2, me pwe ih me kahredohng kitail nan sapwellime Koht kalahngan, me kitail kaiekier met. Kalahngan o, kupwur sepan o, e wia mehkot me sasi sohte kak doadoahk. Sohte pilipil mehkot, soh mehkot sasi kak en wia, ahpw sasi kak en warohng kupwur sepan, kalahngan me Sahpw Koht kasalehda rehn sasi. Dahme kadarada Iehroso, pahn ahdo de pwainda dipe sasi. Me kasalehda rehn sasi pwe audihk sasi me rapahki. Ih me pein rapahki sasi. Ansou me sasi sohte emen ehu reh, a e pein rapahki sasi, pahn wiahkihla pein sasi sapwellime. Audihk sasi me rapahki. Kupwur sepan o me e pangin sasi, pwe sasi mour en sarawi. Pohl nan 0. Aramas me Rom, nan irelaud 12, iretikitik 1. E pilehdo rehn Sises pwe, eri riei ko, pwehki ire ken sapwellimen Koht kalahngan ong kitail, I wia kompoakepen ngidingid wet ong kumwail. Kumwail mweidala paliwaramwail kan, pwehn wiahla mehn meirong. Pwehn wiahla mehn meirong momour, me sarawi oh kaperen pahn kupwuren Koht. Met ih soangen kaudok mehlel me kumwail pahn. Ia mwomwen Sises en kak wiahla mehn meirong momour? Me pahn kin kisasi pwe, e sasi mour en sarawi me wehwehki pwe ansou koaros sasi en nannansiong, pwe e sasi wiewia, e sasi lokaia, e sasi madamadau en wia mehkot me kak en kaperenda kupwuren Semsas Koht. E soh mengei. Pwe e sasi wasahn kaweid, e pilehdo rehn Sises pwe e pwal me Sises kelehpw mwohn. E kin wiahda pwe Sises en kak en nansiong nan Sises kanengamah. A pwe Sises ahneki kanengamah, Sises en kak en keirda nan Sises mouren souleng, nan Sises madamadau, nan Sises wiewia. De me en kak en sek kahrehda, Sises en kak en pilehwei mehkot me en sek kaperenda kupwuren Semsas Koht. De en sek kak en kapaiada iang Sises souleng. Nan Sises en kak en sewese irahs. Nan Sises en wia meirong, mehn meirong momour. E sasi mour me kasalehda. Pwe I mehlel sasi daur kupwuren Semsas Koht. Sasi en kamehlele pwe e pwal koaros me kilel sasi, mie kahre. A sasi en sek kamehlele pwe e pwal koaros, songosong koaros me Kauno kihong emenemen sasi. E kamehlele pwe sasi kak en powehdi. A ma sasi peki e sawas pahn kupwuren Semsas Koht, e soh mehkot pwal. Soahng koaros me mengei. Pwe ma sasi ahneki koapworopwor pwe Semsas Koht en pwilipwil kisasi ansou koaros, sewesewese kisasi ansou koaros, de sasi pwukoa, sasi en, sasi mour en wia mehn meirong momour. Kalahngan kumwail unik, pwe I men oaralap me I kak en paskiong sasi wasahn kaweid. I kamehlele pwe Semsas Koht en kak koasoanehdi kaweid oh kalelehla nan kupwuren emenemen kumwail. Sasi ehupene nan kalahngan en ih, Maing Semsas Koht Lapalap. Ihr me koasoanehdi audepen ehuehu ansou, se kapingahkin ihr, se sapwellimar ansou mwahu se kak en ehukipene sapwellimar wasahn kaweid oh pihs. Se kamehlele koapworopworki pwe eri mahsen me wia kapai keieu lap ong kis, emenemen kis. Kahrehda se baptisang ih ansou kis me kapingahkin ih. Kapai me pein ih kamwerehdi pwuhs me weito en sapwellime mahsen. Kalahngan en ih, Maing Semes Koht Lapalap, kaloalehla sapwellime mahsen me mwohn kis en kaping, pahsan kis wiahkin me kaping wad. Nan es mouren souleng, nan mwohn rosoros, isin me pahn. Amen. Souleng, se upene, efek, inengen kapai en sapwellime mahsen, Sounkomour Sises Krais. Amen.